Mano ita dagiti nagasat ang makadandan itiwen wenno ititawan as nga gasot wenno dagiti mauawagan as centenarian. Idiay Kapangan benggit may sa alola ti nagrambak iti may kasanga gasot a kasangay naken nakaawat pay iti cash award manibod iti lokal a gobyerno. Isuna ni Lola Dambia Balagsa Wongtak at taga-barangay Taba-ao, Kapangan as Certified Centenarian iti August 20, 2026. Kas panagbiag iti panagbalin na as Centenarian, indanon ti Municipal Social Welfare and Development Office ti Kapangan ti 100,000 pesos cash award maitunus iti ordinansa ti ili. Sigun kadagiti anak na agtaltalinod ang salunat ni Lola Dambia kansan pay nga agag-agas iti anyaman a maintenance medicine. Dakil apasiti atidog abiyag nati simple ken aktibo a panagbiag. Pannangan iti sadiwa ken nasustansiya amakan akadawyan amal alalag iti mismo nga arubayan na. Sigun iti MSWDO Kapangan pamanagnek tinadanon atawon ni Lola Dambia iti kinapateg ti simple a panagbiag ken pamilya nga inspirasyon iti sumalsaruno a henerasyon.